Ngaia kam a kaetingkami bwa e a roko ara koraki. Ao ibukiia te koraki are a na anganaki te Merekitereka, are a na anganaki te Merekitereka ngkai. Ao aio ami tabo moa, mai moa mai ikai. Mwaane are a na anganaki te Merekitereka. Kam na nako mai n tekateka mai moa. Testing, testing. Mauri, mauri, mauri. Mauri. Ngaia te mwaane ake a na anganaki te Merekitereka, ma ake a reke nako moa mai ikai, ma tekateka mai moa, mai moa raoi aei. Tariu ao mwaneu, ti a kamauringkami n te ingabong aio, kam na bane ni mauri. Ti a butimwaeingkami nakon ara Tarawa Kiribati West Stake Conference are karaoaki n te bong aio ae te Tabati, te 3 November, 2024, te Stake Center. Are e tararuaaki ara conference aio iroun Elder Jeremy R. Eakin. Ao ti kukurei naba ni butimwaea Elder Relside ma kaain abaia, ara mission president naba are raora naba n te tai aio. Ao e boni kabi ni kabane tarira ao mwanera are kam a roko n ara conference inanon te ingabong ae tamaroa aio. Ara tia piano, Tito Tuauvea, ao ara tia orotai, Davis Taumarawa. Kurara ni kaukuki mai Anateai Teuea. Ao are e na kaukira n te tataro, Teieti Buren Tokaru. Imwin anne, ao ti a kanakoa naba te stake business are e na karaoaki iroun ara second councillor man te stake presidency. Ao ti a kanakoa te tai nakon te tia orotai. Tamara are i karawa, ti bobaraaki matam nakon te ingabong n Tabati aio. Ti rimoa ni karabwako ao ti kaitauko ibukin te matoa n te maiu, te marurung, te korakora n taai nako are ko aki toki n anganira. Ti karabwako riki Tamara are i karawa ibukin am bwaintangira te ikeike are ko aki toki naba n anganira n te bong ae koraki. Ti kakaitauko riki te Uea ibukin am babaire ni kabane inanon boong aika a tia n nako ni karokoa ti a manga roko inanon aua n te Tabati aio are tain ara stake conference. N te tai aio Tamara are i karawa, ti rimoa ni butiia Tamneim ae mwaaka bwa e na ruo man raonira inanon ara waaki, inanon ara stake conference n te tai aio. Kakawaiaira ni kabane, Ao kakabwaiaia naba te koraki ake a na manga tauraoi n anganira te reirei inanon aoan te Tabati aio, bwa a na anganira te reirei bwa e na manga reke bwa kairakin maiura inanon taai aika imwaira aikai. Tai aio naba te Uea ti uringiia naba tarira ma mwanera ake a aki reke rokoia, anganiia te marurung ao kakabwaiaia bwa ti aonga ni manga uaia ni kaitiboaki ma ngaia nakon taai aika imwaira. Kakabwaiaira inanon ara utu aika kakaokoro te Uea inanon te tai aio, anganira te tamnei ae raoiroi bwa ti na waaki inanona. Kakabwaiaia ni kabane ara taani kairiri e moa mairoun te burabeti rikaaki ni karokoa kaain ara stake ma ara ward ni kabane. Raonira riki n tamneim ae mwaaka ao kakabwaiaira riki inanon aoan te ngaina aio man moan ara waaki ni karokoa tokin ara waaki. Ti ataia te Uea bwa taani bure ngaira i matam. Kabwarai ara bure, ti aki kororaoi ao ti butiiko bwa ko na raonira n tamneim ae mwaaka. Anganira te korakora ma te marurung n ara utu aika kakaokoro te Uea. Ti aki kororaoi i matam te Uea, ti butiiko kabwarakin ara bure. Bwa aikai ara tataro are ti a kaaniko inanon aran Natim ae Iesu Kristo, are ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Ana maungatabu n te ririki aio Tarawa Kiribati West Stake n ana Ekaretia Iesu Kristo ibukia aika itiaki ni boong aika kaitira are a booaki te Stake Center i Teaoraereke, 3 November, 2024. Ao e uotakirake bwa ti na kamatoaia naakai. Peninsula, Tekiera Mwemwenekeaki, ma te Beretitenti n te Tarawa Kiribati West Stake ibukin tion. Tia arona Isaiah Urestia bwa te moan kauntira. Tokomaria Tamwera bwa te kauoman ni kauntira. Ake a boutokaia naakai, kaotia ni katean baimi te angatai. Ake a totokoia, kaotia naba. Pita Ari bwa te stake clerk. Rani Naioteba bwa te assistant finance clerk. Temakau Bobu bwa te tia koroboki n te stake. Temakau Kariaba bwa te tamanuea n te stake. Ake a boutokaia naakai, kaotia ni katean baimi. Ake a totokoia, kaotia naba. Ana Beretitenti te Botaki n Aine n te stake, Teafe Laviana Kalanise Fomei bwa te Beretitenti. Bineta Baraniko bwa te moan kauntira. Soliura Tiarona Urestia bwa te kauoman ni kauntira. Taraikobu Kateibwi bwa te tia koroboki. Ana Beretitenti te Primary, Tiena Rebu Tewa Uriam Iabeta bwa te moan kauntira. Kanraoi Uriam bwa te kauoman ni kauntira. Merari Maraki Bokai bwa te tia koroboki. Ake a boutokaia naakai, kaotia ni katean baimi. Ake a totokoia, kaotia naba. Merita Airan bwa te Beretitenti n te Botaki n Aine. Teritake Terikaua bwa te moan kauntira. Eritabeta Tongi bwa te kauoman ni kauntira. Ao Kristo Lei Nano Benetura Mwemwenikeaki bwa te tia koroboki. Ake a boutokaia naakai ni weteai ao n aia koringa aio, kaotia ni katean baimi. Ake a totokoia, kaotia naba. Ti kukurei n uoti irarikiraia tarira ao mwanera aikai ake a tia ni karaoa te maroro ma aia bishops. Ao a tauraoi ni karekea te nakonibong ae te Merekitereka. Tariu ao mwaneu, ti kainnanoa ami sustaining vote ibukiia naakai. N tabo are a mena iai ataei ni mwaane aikai, kam a teirake naba iai. Te kaite Itewa Teaoraereke First. Teirake n tabo are ko mena iai. Te Ianginiku Toaea. Kirata Tekiera Mwemwenikeaki, Teaoraereke Second. Albert Breakfield, Betio Second. Tekaati Tanging, Betio 1. Motinteata Baeraoi, te Makin Branch, ao Beruma Temeamea, te Makin Branch. Ngkana kam boutokaia tariu ao mwanera aikai ni karekean te nakoa ni bong aio irouia, taiaoka kaotian katean baimi. Ake a totokoia, kaotia naba. Kam kona n tekateka. Kam rabwa tariu ao mwaneu ibukin ami sustaining vote. Ti kaoka te tai nakon te State President. Tariu ao mwaneu, ao n te tai aio, ti a kukurei ni butimwaea kaain te choir are ti noria n te tai aio bwa natimi ao tibumi ao tibutoromi, kaain te primary, ake a nang tauraoi n anganira te choir n te tai aio. Imwin aia choir kaain te primary, ao ti na ongora mairoun temanna naba te primary, ae Nei Mei Marua, are e na anga naba te taetae imwin te choir. Imwin Nei Mei Marua, ao Kiritian Tienang, are man te youth, are e na anga naba te maroro imwin anne. Ao imwin kaain te primary ao te youth, ao N na manga anga au maroro. Ao imwina ti a manga kanakoa nakon are imwina. Kabwara te bure. Ti na kanakoa te tai nakon Nei Mei Moa Marua bwa e na anene, e na taetae, ao imwina Kiritian Tienang, ao imwina ngai. Ngkana I tia n taetae, ao ti a kanakoa naba te tai nakoia kaain te primary bwa a na anga aia rarei, aia choir. Ao ti a kanakoa nakon Mei Marua. What it means to covenant with God. President Jeffrey R. Holland once said, "When Christ comes, he needs to recognize us, not as members listed on baptismal record, but as committed, faithful, believing, and covenant-keeping disciples." Kam na bane ni mauri tariu ao mwaneu. My name is May Marua. I am 7 years old, and I am happy to say that I am born in the covenant. I am humbled to stand here today to talk about what it means to covenant with God. You might be wondering, what does a 7-year-old knows about covenants? Well, I will try my best to enlighten you with the help of the Holy Ghost. I am grateful to have parents, families, and primary teachers who have taught me about the gospel. My parents were sealed in the Fiji Suva Temple. My mother was 9 months pregnant and very excited to be sealed with my handsome dad. During the endowment session, my mother started to have labor pains, which started to get stronger by the minute. When they got to the celestial room, she almost felt like her water might broke. Despite the discomfort, my mother was able to endure the pain and were sealed for time and eternity. The next day, my older brother was born. My parents made a covenant with each other and our Father in heaven that day. A covenant is a sacred agreement between God and a person. God sets the terms and we promise to keep them. In return, God promises us specific blessings. The covenants we make these latter days are not covenants that Moses, Abraham, David, and Solomon make, but these covenants are baptismal covenants, sacrament covenants, and temple covenants. Brothers and sisters, the purpose of these covenants is like a covenant bridge between this life and the life to come. We need to walk across the covenant bridge, well, to get to the other side. What's on the other side awaits us there, Jesus Christ and his Heavenly Father. By keeping our covenants, we receive the Holy Ghost, which provides guidance, comfort, and strength to overcome challenges. Covenants help us to receive eternal life. I urge you, my brothers and sisters, to keep the covenants that you have made in the temple and to continue to make sacred covenants in the temple so we could all live with our Heavenly Father. I want to go back to Jesus Christ and his Father, our God. To do so, I need to make a covenant. I stand witness that God did bless your families if they keep the temple covenants. Brothers and sisters, I would not be standing in front of you if my parents had not kept theirs. Grateful to the covenants they make, and I hope to and look forward to make a covenant of my own in the future. Brothers and sisters, I love Jesus Christ and the gospel very much, and I am blessed to have families and friends who taught me about the gospel. I say this in the name of Jesus Christ, Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. N na bane ni mauri tariu ma mwaneu n te ingabong n Tabati aio. I kimwareirei nanou ao I kakaitau nakon Tamaiu are i karawa ae ti a anganai te tibwanga bwa e na kona n toki nakoimi n te Tabati aio. E na boboto urein te Tabati aio man kanoan te General Conference n te namwakaina ae nako, October 2024. Ao urereia ae I anaia mai iai, e nako man ana message ara prophet, Russell M. Nelson, ae kangai: The Lord Jesus Christ will come again. Ke e na manga oki kaua ara Uea Iesu Kristo. N te Baibara n te Nu Tetemanti ao e taekinaki iai rongorongon ara Iesu Kristo ae e na manga oki. Ao n te tai aio e taekinaki iroun ara prophet bwa e nang oki. Te reirei ae riki man ana taeka ara prophet bon te kakatauraoi. N Arama te mwakoro 34, kibuna 32 e kangai: Bwa noria, te maiu aei bon aia tai aomata bwa a na katauraoia ni kaitibo ma te Atua. Eng, noria, te maiu n te maiu aio bon te bong are aomata a na karaoi aia beko. Ti na kanga ni katauraoira n te maiu n tamnei ao te maiu n rabwata? N te aonnaba aio ao e nang mwaiti bwain te maiu aio ae kona ni kairiko nakon ae ti a kantaninga Tamara are i karawa. Ma n aron ma ibukin kaubwain te maiu aio ao a mwaiti riki. I uringa teuana te karaki ae aki totoki ni karakinaki irouia ataei ni kairiri, ae rongorongon te karo ma natina. Te taina ao te karo aio e nako ni kabooa ana kaa. Ao e oki ma ana kaa. Ao ii natina uarereke. Natina aio ngke e nora ana kaa ao te bwai ae karaoia, e nang kukurei. Ao e nako nakon ana kaa tamana ao e nang korobukiia. Te tama aio ngke e nora natina ae korobukia ana kaa ao e un. Te bwai ae karaoia, e orea natina. Ao tokin te karaki, tariu ma mwaneu, e Te nati aio e a rin te onnaoraki. Ao te karo aio kanga e a katabena arona iroun natina bwa e a katabe riki ana iango iroun ana kaa are e tibwa kaboua. E aki maan ao e nako ni kaninganinga ana kaa. Ao e noora naminna ni koroboki natina are e koroboki ana kaa. Ao e mimi bwa te bwai ae korea natina ae kangai ana taeka, kangai taekana. I love you, Daddy. E roko mwaneu. Te karo aio e ururi n rikaaki ao e tang, e ataia ae e a tia ni karaoa te bwai ae kairua nakon natina. Ao e rarei. N tabetai ngaira ti a manga bon mwaninga nako. Ae moanibwain moa Tamara are i karawa n ara utu. Te utu ae nang kakawaki bwa ngaia ae ti kona n uotia nakon te maiu are e na roko. Ao n ikotaki naba ma ara tarena, rabakaura ti karekea n te aonnaba aio. Ao moarara riki ngaira te roronrikirake, ti ataia bwa n te tai aio e nang korakora kabonganakin te tareboon, te manging, te kouben, ao a mwaiti riki. Ao moarara riki te tareboon, ti kona ni kabonganai n aron are ti kamanoa ae ti aki raoi, e aki raoi n bongana n aron kamanoanakin te game, te Facebook, te tamnei ae aki raoiroi i matan Tamara are i karawa. I kaungai nanomi tariu te roronrikirake bwa e riai ni kaka tangiran te tareboon. Riki n ara burabeti ae Russell M. Nelson, ti ongira bwa ti na kakia tangiran te tareboon. Ti ongira ara burabeti ae maiu ngkai bwa aio ara tai bwa ti na wareki ana boki aika tabu. Ao ara tai naba n wareki, tai ni kabanea ara tai ni karaoi ara riki ma ara utu ke family tree. Ao ti aonga ni karaoa ara mwakuri ni kamaiu nakoia ara utu are a tia ni bua. Ao ti kona ni bwabetitoia inanon te tembora ke ana auti Tamara are i karawa ae tabu. N reirei ao bereta aika tabu. Te mwakoro 88, kibuna 73, ao e kangai taekana. Noria, N na kawaekoa au mwakuri n taina. Bukin tara ngkai a nang kataweaki ana mwakuri? Bukin tara ae nang kataweaki katiaan taian tembora? E taku ara burabeti bwa bukina e kaan n oki ara tia kamaiu. Ao aio te tai are ti na riai ni keiaki. Ti na riai ni keiaki. Ti na riai ni keiaki ni maiura man rairin nanora nakon ana euangkerio Tamara are i karawa. Ao ngai ao tariu ae uarereke ti a tia ni katea ara koaua bwa e na bane ara reirei ao ti na nako serve ara mission. Ae aekakin Tamara ngke e a tainimwaane ao e nako serve ana mission. Ao ngkana ko na aera nanom man kakaonimaki nakon ana tua nako Tamam are i karawa, ao ko tibwa kona n rin n ana auti Tamam are i karawa ae te tembora. Te tembora bon ana auti Tamara are i karawa, ti kona ni karaoa iai taian berita aika tabu n aron te kabaebae n te utu, n ikotaki ma am utu ake a tia ni bua. Ma ngkana iai rawawata ao ko rin nako n ana auti Tamam are i karawa. Ko na anganai te kabebeteaki ao te rau n nano. Ko aki kona ni kangai ngkana e roko te tai arei. Ao kabwara au bure te Uea, I a kairaira nanou ma ngkai. Bwa te rinerine are ko a tia n rineia bwa ko na irira kukurein te maiu aei ke ko na irira am tia kamaiu, ao ko bon aki kona ni kewe iai te Uea. Bwa te Atua ti te bo ngkoananoa, ngkai ao n aki toki. Ao akea te kaokoroaki irouna ke te bibitaki irouna. Ko ongora nakoimi tariu n te roronrikirake bwa e riai ni karinea ami karo. Ao ti na katauraoa bwa ti na nako ni mitinare. Moarara riki kaaro n are iakiniia natimi te aroaro, bwa a na maiuakina ana tua nako Tamara are i karawa, bwa ngkana a ikawai ao a kona ni mwaninga, a kona ni kitanna. I karabwaia au karo n aia boutoka nakoiu taai nako ngai ma tariu bwa ti na riai ni maiuakina ana reirei Tamara are i karawa. Ao inanon ara utu ae uarereke, ti aki totoki n arei. maiuakin ana tua nako Tamara are i karawa. Ti a kororaoi ma ti kekeiaki ni mwengara ao kakoaua te reirei aei bwa e koaua. Ti a kaureirei ma ana reirei Tamau are i karawa ao tangiria au taani kairiri n te ekaretia. Tangiringkami, tangiria au utu, tangiria tariu, tangiria Tamau are i karawa ma Natina Iesu Kristo. Ao akea au reirei ae atongi n aran Iesu Kristo ara tia Kamaiu. Amen. Tariu ao mwaneu, tiaki e nang kakukurei ngkai ti noriia natira, tibura ke ataei aika uarereke man te primary are a anga te maroro nakoira n te tai aio. Ti aki boou iai ngaira kaain te ekaretia bwa ti bon reireinaki inanon te ekaretia bwa ti na riai n katrainiia ara ataei man uarerekeia. Inanon te groundbreaking are ngkoananoa ao taan taetae naba temanna kaain te primary ao temanna kaain te roro n rikirake ao are i aona riki. Ao ngke e anga ana remarks te Beretitenti iaon Kiribati ao e taekinna bwa e taku, e a bitaki te aonnaba ngkai bwa ataei a kona n taetae i mataia aomata aika a nang mwaiti. Ao ngaira iroura, tiaki te bwai ae boou ke, bwa ti bon iai aia tai ara ataei aika aia tai bwa a na kona ni maroro, moarara riki ti a kaman reireiniia inanon mwengara bwa a na riai n taetae inanon taian kainiutu, ao a na riai naba ni bati ni kaota aia koaua n taabo ake a mena iai. Te aio ao ti a bon anga te bwanaa ni kakaitau nakoia kaain te primary ao te youth are a tia ni maroro nakoira n te tai aio. Ao e reke bwa te kaunganano nakoira bwa ti na reireiniia natira start man mwengam. Ti na riai n reireiniia natira ni moa man mwengara. Teuana te mwakoro n taeka ae kanga e taetaekinaki ae kangai: Karaoa mwengam bwa te mini MTC. Karaoa mwengam bwa te mini MTC. Te MTC aio ae nanonaki iai are te Missionary Training Centre. Are taabo are a nako natira iai n reirei aroia bwa a nang mitinare. Ma n te tai aio ao ti kauringaki ikai bwa ti na karika mwengara bwa e na start bwa te MTC. Are nanonaki iai bwa ti na moantaai n reireiniia natira aroia bwa a na kanga n reke bwa ataei ae a na ataia bwa natin te Atua. Ao a na kanga naba n ataia bwa a na kanga n reitaki ma Atuaia ngkana a rotaki n te kanganga ke bwaai aika a kani bubuti ibukin karikirakeaia maiuia inanon te bong teuana ma te bong teuana. Te tai aio ao I kani maroro nakoimi kaaro bwa tera tabera ngaira kaaro ae rangi n tabu ibukin kaikawairakeaia natira inanon Tamaia are i karawa. Proverbs 22 verse 6, ao e taekinaki iai bwa ngkana ti reireiniia natira man ngkai a uarereke ao ngkana a ikawairake, ao a na aki kona ni mwaninga te bwai are ti reireiniia. Ngkana ti kan reireina natira bwa tao te tia itau, e a bon tia itau naba natira ngkana ko a ikawai. Ngkana ti kan reireiniia natira bwa tao e na taokita ke tao e na aera, ao natira e kona n reke bwa a na kouru ibukina bwa ti a kaman reireina. Ma n te tai aio ao ti tuangaki bwa ti na reireina natira taekan Iesu Kristo. Bwa e taku n te katenua n Ibwaai, te mwakoro 22 ao kibuna 13: Ngkana kam reireiniia natimi taekan Iesu Kristo, ao e na reke te rau irouia. Tiaki ti tangiria bwa e na reke te rau irouia natira. Tiaki ti tangiria bwa natira a na kukurei ao a na ngarengare inanon mwengaia n taai aika a na roko. Ngkana ti tangiria bwa e na reke anne nakoia natira, ao reireiniia taekan Iesu Kristo. Irarikin bwaai ake ko na reireiniia n aia bwai n reirei, ao karimoa moa te reirei iaon Iesu Kristo bwa a na ataia bwa ngaia natin te Atua. Ngkana ti imagine ataei aika uarereke aikai, ao ngaia a bon kona naba n ataia bwa boni ngaia natin te Atua. Ngkai a participate n te tai aio ibukin ara conference n te tai aei, a tekateka ao Ti kona n namakinna bwa natin te Atua ngaia. Ao ataeikai e taekinaki bwa ti na kaikawairake iai inanon te tangira ao te kororaoi. A na namakina te tangira ao te kororaoi inanoni maiuia. Ao ti na riai n reitinako ao n reireinia taekan Tamaia are i karawa inanoni maiuia. E kanikaoka riki te maroro iaon are ti na kanga ni karekea mwengara bwa e na reke bwa te mini MTC. Ti na riai n start early. Ngkana ti start early ni moantaai n reireinia natira aroia bwa a aonga ni kawairake ao a na kona ni mwaninga iai, ao ti na riai ni moanna ma ngkai e uarereke. Te tei are moan taetae n te tai aio, ti ataia bwa e uarereke, ma ngaia e kona n taekinna ao ni kabwarabwara bwa antai ana tia kamaiu, tera te berita are e na karaoia ma ana tia kamaiu, are nanona bwa ataei aika uarereke aikai a understand ao a ota. I uringa te tai teuana inanon mwengara ao ti kekeiaki naba n reireinia natira aroia bwa a na ata te Atua ao a na kanga naba n reitaki ma ngaia inanon aia tai n rawawata. Te tai teuana ao kanga e a nukanibong ao ti a mimi bwa e a bon roko naba temanna te mwaane inanon mwengara. Ao bon ana koraki kaain abau. Ao ngke e roko, e a bon roko naba ni karibwaribwa n te mataroa. Ao ngke ti a kaukia ao e a bon rin nako naba i nukara man un ao n taetae ni kawai. Ao ngke ti a noria ao ara ti boni kinaa bwa bon mwaanen, ai mwaanen kaain abau. Natira ngke a auti n tai arei ao a bane ni maaku bwa are te aomata ae manging ao e a bon bwanaana are i eta. Ao ngke e tabe n te taetae ao ti a otinako ma ngaia ao are e taetae naba, e taetae naba. E nang rotaki raoi ana iango n tai arei bwa ti ataia bwa e nang korakora tao te ara koro, te manging are kabongana. Ti kataia n raraoiakinna, karokoa e a rau ao e a taonako. Ao ngke e taonako, ao ngke ti a rin nako ao ti a mimi bwa natira a katorobubua imwaira. Tao tiraua te taekan ao a say amen. Ao ti tuangiia, tera ae kam karaoia? Ti tataro. Ti tataro bwa e na reke te rau bwa ti maaku n te bwai ae riki. Ngke e reke arei ao ti noria ao ti a bo ma ti rotaki iai bwa ngaia natira inanon te tai are e reke iai te kanganga ao natira a uringa bwa a na tataro nakon Tamaia are i karawa bwa ti na buokaki inanon te tai are e reke iai te kanganga. Kaaro, e reke bwa te kakaewenako n tai aio. Ngkai ti noria inanon ara stake conference n tai aio ao e roko te program bon mairoun te Elder Iaki are ngaia ae preside. Ao ngke e roko te program ao ti noria bwa a na taetae ataei ao a na anene ataei. Ti noria naba n tain te stake conference ae nako aio bwa ataei naba te primary naba a anene. Ao ti kataaki ngkai n reireinaki ke n tuangaki bwa ti na riai n start early n reireinia natira bwa a na ataia bwa antai Iesu Kristo inanoni maiuia. Ao ngkana a moantaai n ataia bwa antai Iesu Kristo inanoni maiuia, ao e na koro nanon te kibu are te katenua n Ibaai, te mwakoro 22 ao kibuna 13. Reireinia natimi taekan Iesu Kristo ao e na reke te rau irouia. Ti nang kaitauingkami ataein te primary, ngke arora bwa a aki participate ataei aikai n aia bwaati ae nako aei n tai aio. Ao a biribiri ngkai i tinaniku. Ma ti nang kakaitau n tai aio bwa e a karokoa ataei aika a biribiri i tinaniku bwa a participate inanon ara conference n te tai aei. Conference n taai aika nako ao ti tataraia kaain te youth bwa a na rereke bwa ara choir. Ao ti nang kukurei bwa e a bon onrake naba ikai irouia kaain te youth ao kaain te primary a reke bwa taan biribiri i tinaniku. Ma n te tai aio ao akea kaain te primary ae ti noria n ririaki i tinaniku bwa a participate inanon ara stake conference n te tai aio. Kaain te primary, ti na reitinako ni kakabonganaingkami bwa kam na kukuaea ni katoa stake conference. Ao ti nang kakaitau n te tai aio, ao I kaotia bwa te ekaretia aio e koaua. Ao I kaotia naba bwa Tamara are i karawa e maiu ao Natina Iesu Kristo. Inanon mwengara ao ti anganaki taian kakabwaia ae natira. Ngkana e reke natim, kaikawairakea bwa e na reke bwa temanna ngaia te tia tataekina te euangkerio. Ngkana e reke natim, ao moantaai reireinna taekan Iesu Kristo bwa e na ataia bwa tera te bwai ae na karaoia inanon maiuna n te aonnaba aio. Tangiringkami ni kabane Ao I nang boutokaia ara taan kairiri ake raora n te tai aio. Ao I nang boutoka naba ara burabeti ae maiu ngkai. Ao I kakoaua bwa bon ngaia ara burabeti ao ti na riai n ongoongo ao ti na riai ni follow te bwai are e taetaekinna n taai nako. Ngkana ti karaoa anne, ao ti kaotia bwa ti tangira Atuara ao Natina ae Iesu Kristo. Ao aikai au koaua ake I atongi ma te nanorinano n aran Natina ae Iesu Kristo. Amen. Okay, n te tai aio ao ti nang tauraoi n ongora irouia kaain te primary ni kunaia. Ao imwin aia taetae kaain te primary, ao ti na kanakoa te tai nakon ara mission president ma kaain abana. Ao imwin ara mission president ma kaain abana, ao ti na kanakoa te tai nakon Elder Jeremy R. Iaki. Kunara ni kainin, Tamnein te Atua, ao are e na kainira n te tataro, Miss Mabiano. Ao ti a kanakoa te tai nakoia kaain te choir. Wow. That was wonderful. Tariu ma mwaane, kam na bane ni mauri n te bong aio. I'm so grateful to be able to stand in front of you and share some thoughts from my heart. I nang karabwarabwa ngkai I kona n reke n te tai aio bwa N na tei i matami n share tabeua taian tibwanga mai nakoimi n te tai aei. Yesterday, as I attended the temple groundbreaking, I felt great joy. Ngkoananoa ngke I attend the groundbreaking, ao I namakina te kukurei. Knowing the blessings that are coming to Kiribati. Ataakin taian kakabwaia ake a na roko iaon Kiribati. The week before, I had opportunity to go to Abatau. Te wiki ae nako e reke au tai nako Abatau. You know, the way to Abatau involves walking through the channel. Kam ata te kawai nako Abatau e involve te rianna nako iai. I was wondering how high would the channel be. Thank goodness it was at my knee. the water. Ao te kawai e aki nang iabuti, e reke ana tai ni mwananga. President and I, as we walked there, we marveled at the beauty of Abatau. Ni karabwarabwa. Say that again. The beauty. Oh. Walking to Abatau. I'm sorry. That's okay. As President and I were walking along the dusty path to the Maneaba, Ngke ti rianna the dusty road nakon te Maneaba, we were greeted by children, Ti kamauraki irouia ataei, dogs, kamea, and bells rang. The Catholic bells rang. We came around the corner and there was a large banner. And on the banner was a scripture found in Mosiah 2:17. I'll read the scripture and then Crystal can read it, tell you in Kiribati. Mosiah 2:17. And behold, I tell you these things that ye may learn wisdom, that ye may learn that when ye are in the service of your fellow beings, ye are only in the service of your God. Mataio 2, kibuna 17. Ao taraia, I taekin bwaai aikai bwa e aonga n reke iroumi te wanawana, bwa kam aonga n ataia bwa ngkana kam beku ibukiia raomi, ao kam bon beku iroun Atuami. My joy didn't stop there. There were flowers around the outside of the Maneaba. E aki toki kukureau ngke I nori taian uee i rarikin te Maneaba. All the rubbish had been picked up. The leaves were swept up. Taian meang a tia n rikoaki, even taian baenikai. As I came under, you know the Maneaba, you gotta come under so I don't bang my head. Smiling faces. Ngke I rianna te Maneaba, I could see taian moangare, taian moangare. The members were seated, the sacrament table was set. Taian members a takataka, te taibora n toa e a tia n tauraoi. My joy continued. E continue kukureau. There were wonderful messages shared by the branch president and Relief Society president and counsellor. A nang tamaroa taian reirei ake a share-naki iroun te branch president, te Relief Society. I was able to receive and partake of the sacrament. I kukurei bwa I kona n reke au tai n partake te toa. I felt renewed through doing that with the members of Abatau. I namakina, I kabouaki ngke I karaoa arei ma kaain Abatau. We continued. We had Sunday school. Ti reiti nako, we had Sunday classes. One, two, one, two. Elder and Sister Biras had prepared a lesson. Elder and Sister Bira a katauraoa te reirei. My joy continued in the Sabbath day experience. E reiti nako, e reiti nako, e reiti nako kukureau n te Tabati arei. And I was reminded of Elder Kieran's conference talk, "Welcome to the Church of Joy." I kauringaki n ana reirei Elder Kieran are welcome, welcome nakon te ekaretia ae kakukurei. I came away thinking, what would it be like if all sacrament meetings were like that in Kiribati? E roko n au iango bwa tera ngke te sacrament aio e riki nakon Kiribati ae bwanin. If all church meetings were prepared lessons and classes. Ngke arona bwa taian lessons a kaman prepared ibukin taian classes. Our new friends or returning friends feel so welcomed. Ara youth friends te tai arei a nang welcoming. I am grateful for the members of Tarawa West Stake. I nang karabwarabwa ibukiia taian members n Tarawa Kiribati West Stake. Who share their friends with our missionaries so they can spread the gospel. Ake a tia n anganiia raoraoia nakoia ara mitinare bwa a na kona n tibwaua reita tibwauakin te euangkerio. So together we can invite them to our church of joy. Ngkana ngaira ma ngaiia ti na kona n reita nako kabutakin te euangkerio ae kakukurei. Ngaira ana toro, Tamara are i karawa. Ai ti buoka ana euangkerio n te Marshall Islands Kiribati Mission. I rangi ni karabwarabwa nakon Tamara are i karawa iroun Natina Iesu Kristo. I kakaua bwa e maiu Iesu Kristo e ngkanaira te Uea. I ataia bwa Russell M. Nelson, Honourable Robert, ni kaua Tamara are i karawa. I karabwarabwa n ibukin koroboki aika tabu, ao utu ao nao tai n tibwaua ao koaua n te bong aei. I tangiringami ni kabane n aran Iesu Kristo. Amen. Kam na bane ni mauri. You know, it's so exciting having the primary right here. E rangi kanga e kakukurei ngkai ti bane n noria taian moan rinan aika a mena i buakora. Their eyes, very big. A rangi ni mata tokatoka ngkai ti taraia. Their smiles, very big. Ao moangareia, kanga e rangi ni kaunga, e rangi ni tararaoi noria. I am so glad you're sitting here and not running around outside. I rangi ni kakaitau ngkai kam tekateka ikai bwa ngke arona bwa kam a biribiri ngkai i tinaniku. Your singing, I love to see the temple, touch my heart. Ami anene are kanga I tangiria n nora te tembora, e bon ringa nanou. It brought me great joy. E anganai te kimwareirei ae korakora. I could see you were singing with all of your heart. I noringkami bwa kanga kam anene ma nanomi ni koaua. Because you love your Heavenly Father. Bwa ibukina bwa kam tangira Tamami are i karawa. You know, when I was growing up, when I was your age, small in primary, Ngke rorou naba ngkami n te tai ngkoa ngke I uarereke. I used to love running around outside. I rangi n tatangiria ni biribiri i tinaniku. But I love being in primary. Ma I tangiria naba bwa N na memena n te primary. One song that helped me in primary to understand the covenant path. Teuana te anene are e reirei i nanon te primary, te moan rinan, bwa N na mataata ni kawain te berita. Was a song called I Hope They Call Me on a Mission. Te anene are kangai, ai bia bwa a weteai nakon bwa N na nako ni mitinare. I'm not sure if the primary have been singing it. Do they know that song? Kam ata te anene anne? Or something that they can learn. Tao bon te anene ae kam na reiakinna n taai rimwi. But the words to the song are, "I hope they call me on a mission when I have grown a foot or two." Te anene are kanga, ai bia bwa a weteai nako bwa N na mitinare, ngkana arona bwa tao I a rangi n ikawai riki. Many of our missionaries serving here in Kiribati have grown a foot or two or three or four. Ara mitinare ake a raonira n abara aio, a tia n rikirake tao teutana, teutana ni karokoa a rangi n abwabwaki ngkai. They used to sing that song in primary as well. A anenea naba te anene anne n aia tai ngke a mena n te primary. So continue to love primary. Ngaia are, reitinako n tatangira te moan rinan ke te primary. It's part of the covenant path. Anne bon kanga mwakoron te kawain te berita. This is where, apart from home, Home MTC, you learn all about your Savior Jesus Christ. Anne kanga te kawai nakon te reirei ni mitinare, ko na reiakina kawain te berita. Now, as you prepare to serve God, Ngkai kam katauraoi bwa kam na beku ibukin te Atua, it starts with your heart and having a desire. E moanaki mai nanomi, ao nanomi ae tauraoi. As we desire to listen to our prophets, Ngkana ti tangiria bwa ti na ongora nakon ara burabeti, but to understand that he invites all of our young men to prepare to serve missions. Ao n ataia bwa e a tia ni kaoira ngaira aike ataei ni mwaane bwa ti na katauraoi, bwa ti na tauraoi nakon te mitinare. And our young women, if they desire to serve, they are invited as well. Ao ngkami ataeinnaine, ngkana kam tangiria naba ni kani beku, ao kam kaoaki bwa kam na karaoa te mwakuri naba anne. We love our sister missionaries. Ti rangi n tangiriia ara mitinare aika aine. And everyone that's been taught by the sister missionaries, you know what a special spirit they have. Ao ngkami ake kam a tia n reireinaki irouia ara mitinare ake aine, kam ataia bwa iai kanga tamnei ae kanga e raka teutana. I promise you, young people, one day you will look back I berita nakoimi ngkami ake kaireke bwa n te tai ao kam na manga ururing rikaaki. You may be sitting in the temple with your eternal companion. Ao tao kam na tekateka ma raomi ke tao toami are kam na mareaki ma ngaia n akea tokina. And you will remember a song in your heart. Ao kam na uringa te anene anne i nanomi. I love to see the temple. Are I tangiria ni kan nora te tembora. As we continue on the covenant path, I nanon mwarangara i aon kawain te berita, there's lots of little steps that help us progress back to our Savior Jesus Christ. A rangi n rawata mwaneka aika ti na toui bwa ti aonga n okira Tamara are i karawa. After primary, there is young men, young women. Imwin te moan rinan, ao e manga iai te ataei ni mwaane ao te ataeinnaine. I need to rewind. When we turn 8, we have the opportunity to be baptized. Ao ngkana a koro ara ririki 8, ao e a reke ara tai ni manga bwabetitoaki. And receive the gift of the Holy Ghost. Ao ni karekea ana bwai n tituaraoi te Tamnei ae Raoiroi. After young men, young women, there's the YSA, the Young Single Adult Program. Ao imwin te roronrikirake are ataei ni mwaane, ataeinnaine, ao a manga rikirake nakoia kairake n ataeinnaine ao ataei ni mwaane. I look out at the congregation and I see lots of young single adults. Ao ngkai I noriia ngkami taan taromauri, ao I noriia ataei ni mwaane ao ataeinnaine, taian kairake ni kawai. I see our returned missionaries that have already served their mission and are looking for the next step on their covenant path. I noriia mitinare ake a bane ngkoa aia tai, ao ngkai a manga taratara i aon kawain te berita. Some have already found their eternal companions and are very happy. Tabeman a kakaea ngkai toaia nakon te, tao toaia n akea tokina. Others have clean shaven and look very handsome. Tabeman a roko ma kanga a rangi ni moa raoi moaia. And they're trying their best to find their eternal companion. Ao a kataia ngkai ni kakaea toaia ake a na uotiia bwa raoia n akea tokina. I know that they will find their eternal companions in the YSA, the Young Single Adult Program and Institute. I ataia bwa ngkana a iriiri taian program te YSA, ao a na bon kuneia toaia ake a tangiria. As they find their eternal companion, they're able to go to the temple and to be sealed. Ao ngkana e a reke toaia, ao a na kona n nakon te tembora ni kabaeaki. Now, as we travel the covenant path, we are able to partake of the sacrament every week. N ara tai ni mwananga i aon kawain te berita, ao a reke ara tai ni kakaraoa te toa ni katoa wiki. And it's an opportunity for each of us to remember what our Savior has done for us. Ao n iangoia, e reke ara tai n iangoia bwa tera ae e a tia ni karaoia ara tia Kamaiu ibukira. And to think, what can I offer my Savior? Ao n iangoia bwa tera ae I kona n angan au tia Kamaiu. What am I willing to sacrifice for him? Tera ae I kona ni katoka i aon te baonikarea nakoina. Doctrine and Covenants section 4 tells us N Tua ma Berita 4. that if you have desires to serve God, ye are called to the work. Ngkana iai nanom nakon te mwakuri, ao ko a weteaki nakon te beku. The desires help us to be called of God. Te nano n tauraoi e katauraoira bwa ti na karaoa te mwakuri ibukin te Atua. But having faith, hope, charity, and love with an eye single to the glory of God, Ma te mate teuana ao te nano ae raoiroi, kanga ti te taratara nakon Tamara are i karawa, qualifies us for the work. Ngaia anne ae boni katauraoira ibukin te mwakuri. And we become both called and chosen. Ao ti riki bwa aomata aika tauraoi, ao ti tauraoi n rineaki. So I invite you, every time we prepare to partake of the sacrament, Ngaia I kaoingkami bwa kam na katauraoingkami bwa kam na tauraoi n anaa te toa. Think in your heart, "What am I willing to do for my Savior this week?" Ao n iangoia i nanomi ngkana kam anaia ao kam na kangai, tera ae I tauraoi ni karaoia ibukin au tia Kamaiu n te wiki aio? As you do this, you will feel the love of our Savior more deeply in your heart. Ngkana kam karaoia ao kam na namakina ana tangira te Atua i nanomi ae korakora. And your desire to sacrifice and serve him will increase. Ao nanomi ni kani karaoa te beku ibukina e na rangi n rikirake. Our Savior has taught us in John 15, verse 6. N te Ioane 15:6 e taku ara Tia Kamaiu. He tells us, "Ye have not chosen me, Tiaki ngkami ae kam rineia. But I have chosen you. Ma ngai ae I rineingkami. And ordained you. Ao ni katabwingkami. That you should go forth and bring forth fruit. Bwa kam na nako n taekina te euangkerio. And that your fruit shall remain. Ao te bwai ae kam na karaoia bwa kam na anga nanomi ae e tauraoi. As we desire to serve God, Ngkana ti katauraoira ni beku ibukin te Atua, we think of our loved ones and friends around us that aren't with us today. Ni kairiia raoraora ke ara utu ake i rarikira. As we think about them and then act to go and visit them. Ngkana ti iangoia ao ti kangai ti na nako ni kawariia. We are able to minister to them as the Savior would. E riki te nano bwa ti na kan nako ni karaoa te ibuobuoki nakoia n ai aekakin te Tia Kamaiu are e karaoa te ibuobuoki. And invite them to come to the Savior and partake of the sacrament and remember him. Ao ni kaoiia bwa a na roko n anaa te toa ao n ururinga te Tia Kamaiu. Brothers and sisters, what a joyful sight to see you all the way back to the back of the chapel. Tariu ao mwaneu, ai kakukureira tarakimi ae e onrake mai moa ni karokoa bukin te chapel aio. I know that this is a very emotional scene for President Peninsula. Aio, I ataia bwa iroun ami Beretitenti Peninsula, aio te tai ae kanga e moa, e rotaki iai n norakimi. It's amazing. We have members outside in all different areas. E rangi ni kamimi bwa ti kona n noriia aomata bwa a mena naba i tinanikun te chapel aio. Elder Yagi gave us an invitation. E a tia n anganira te kakao Elder Yagi. And it came through President Peninsula. Are e roko mairoun President Peninsula. As we all focus on someone that we can minister to, Ngkana ti kabotoa ara iango i aon temanna ae ti kona ni karaoa te ibuobuoki nakoina. And do this every week, Ao ni karaoa aio ni katoa wiki. Within a year, the stake will split in two. I nanon te ririki teuana te ririki ma ngkai, ao e na bwenawaaki te stake. And Zion will continue to grow in Kiribati. Ao Zion e na rikirake bwa te Zion ae bubura kain Kiribati. This is a very exciting time to be members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Aio te tai ae moan te kakawaki iroura ngaira kaain ana Ekaretia Iesu Kristo ibukiia aika itiaki. May you feel the love that our Savior has for us this day. Kam bia namakina ana tangira Tamara are i karawa Iesu Kristo ibukira n te bong aei. May you desire to minister to our friends that aren't with us today. Ai bia reke i nanomi bwa kam na karaoa te ibuobuoki nakon temanna ma temanna. And may you feel the joy that comes from doing the work of the Lord. Beritakomi bwa e na reke te kukurei, te kimwareirei i nanomi ngkana kam karaoa ana beku Tamami are i karawa. Is my prayer and my love I leave with you. Au tataro bwa e na bon riki anne. N aran Iesu Kristo. Amen. Thank you, President and Sister Kendall. Come stand right over here by me. Kam rabwa President and Sister Kendall. Primary children, you sang so well. Ngkami kaain te moan rinean, kam rang anene ao e rangi n tamaroa kunami. When I was your age, like President Kendall, I loved to sing in primary. Ngke roroungkami n aekakin President Kendall, ao I rang tangiria naba n tanene n aekami. My mother used to sing to me in my home. Tinau e aki toki n anene nakou ni mwengau. And she taught me every article of faith by music. Ao e reireinai kanga taekan te onimaki n te anene. So I want to teach you the first article of faith with music. Ngaia N na reireiningkami kanga taekan te onimaki n te anene. Okay, that means primary children all stand up. Bane n teirake kaain te moan rinean. Okay, and I will sing it to you first, and then we'll sing all together. Yes? N na aneneia moa, ao imwina kam na manga aneneia ma ngaira. You've been so patient in watching this stake conference. Kam rang n tamaroa n ongongora n tiku n aki kakarongoa. Okay, I will sing it first and then we'll sing it together. N na aneneia moa, ao imwina ti a uaia naba n aneneia. We believe in God, the eternal Father, and in his Son, Jesus Christ, and in the Holy Ghost. Ready? Kam tauraoi? Sing it. Okay, here we go. Let's try it together. We believe in God, the eternal Father, and in his Son, Jesus Christ, and in the Holy Ghost. Oh, you learn so fast. Oh, kam rang reireikina n te tai ae waekoa. Now, everyone in the back, they didn't get to hear you sing, "I love to see the temple." So here's what I want to do. I want you to turn around and face them. Okay, everybody turn around. I tangiria bwa kam na bane n tanrikaki bwa a aonga n ongo kaain buki. Okay, and we're going to sing together a song you already know. Ao ti na anene are ti a tia n ataia. I am a child of God. Ngai natin te Atua. Okay, let's sing it together to everybody in the back. Ti na anene nakoia kaain buki. Sing with me. Kam na anene ma ngai. I am a child of God. Anene nakoia kaain buki. And he has sent me here, has given me an earthly home with parents kind and dear. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with him someday. Now, I'd like everybody to stand up because adults need to get out their wiggles too. Ti a bane n teirake ni kabane. Stretch a little bit. Okay, let's sing it all together. Can we sing the same song all together? Because we are all children of God. Ti a bane n aneneia bwa are ngaira naba natin te Atua. Ready? I am a child of God, and he has sent me here, has given me an earthly home with parents kind and dear. Lead me, guide me, walk beside me, all sit down now. Thank you. Okay. I want to testify that we are all children of God. I tangiria ni kaota koauana bwa ngaira bon natin te Atua. Whether we live in Kiribati or New Zealand or Australia or the United States, E ngae tao ti mena i Kiribati ke i Australia ke i New Zealand ke tao i Amerika. Or anywhere else in the world, Ke tao n taabo ni kabane n te aonnaba. We are all children of heavenly parents, children of Heavenly Father. Boni ngaira natiia kaaro ake i karawa, ae Tamara ake i karawa. Elder Raeside and I are fortunate to be together with our wives. Elder Raeside ao ngai, ti rangi ni kaitau ngkai ti kona n raonaki irouia kaain abara. The Old Testament and the New Testament talk about 70 going out to the people. E taekinaki n te O Tetemanti taekaia te naan 70 aika a nako ni kawariia aomata. Elder Raeside and I both work as officers in the 70. Elder Raeside ao ngai ti bane ni mwakuri n te aobiti n te aono. Ngaira uoman. The prophet of the church, President Nelson, has a big responsibility on his shoulders. Ara burabeti, President Nelson, e rangi ni korakora te aotinebun angana ibukin te mwakuri. So he asked the 12 apostles to help them and also the 70 to help. Ngaia are e tuangiia te naan abotoro ake 12, ao te naan kai 10 bwa a na buokia. Because we had the temple groundbreaking, our wives were here with us for this conference. Ibukina bwa e na karaoaki te katabwena, ao raora naba kaain abara. Our wives are a testament to the strength and power of women. Kanga boni kaotan ae iai kaain abara bwa korakoraia, e korakora korakoraia aine. They will both teach us about what's in their hearts today. A na bane ni manga taekini reirei ake mai nanoia nakoira n te tai aei. I've asked Sister Raeside to share a testimony, and then my wife will share her thoughts. N na butiia Sister Raeside bwa e na anga ana koaua, ao imwina kaain abau e na anga te bwai are e kan taekinna. Then Elder Raeside and I will conclude the meeting. Ao imwina Elder Raeside ao ngai ti na kabanea n taetae. Good morning, brothers and sisters. Kam na bane ni mauri tariu ao mwaneu. It is lovely to be here today. I nang kukurei ni mena i rarikimi n te bong aio. My testimony has been echoed in the voices of children this weekend. Au koaua e bwanaanaki ni bwanaia ataei n te weekend aio. When the Saviour visited the Nephites in the Americas, in 3 Nephi it says, "And it came to pass." Ngke ara Tia Kamaiu e aera arei, e kawariia taian Nibaite, ao ni kuneaki n 3 Nibai 26, te mwakoro 14. That he did teach and minister unto the children. Ao e koro bukina bwa e reirei ma ni karaoa te mwakuri n ibuobuoki nakoia natiia aomata. And he did loose their tongues, and they did speak unto their fathers great and marvellous things. Ao e kabwarai neweia, ao a bon taekin nakoia aia bakatibu taekan bwaai ake a korakora ma ni kamimi. So we have heard today, I love to see the temple. Ti a tia n ongo n te tai aio, I kukurei n nora te tembora. I'll go inside someday. N na rin nako iai n te taina. That making and keeping covenants will help us to return to Jesus and Heavenly Father. Karaoakin te berita ae tabu, ti kona iai n okira Tamara are i karawa. And at the temple groundbreaking yesterday, stay on the covenant path. Ao n tain te katabu ngkoananoa, ao e taekinaki bwa ti na tiku n te kawai ni berita. I'd like to finish my testimony with the words of a Primary song. N na kaina au maroro n te tai aio n kunan te Primary 1. That talks about Jesus and his atonement. Ae taekinaki iai Iesu Kristo ma ana babaire ni kamaiu. So he went willingly to Gethsemane. That one, start there. Ao e anga nanona bwa e na nako n te katen are i Ketetemane. The hardest thing that ever was done. Te kabanea ni bwai ae nang kanganga. The greatest pain that ever was known. Te maraki ae e nang korakora. The biggest battle that ever was won. Te kabanea ni bubura ni buaka ae e a tia n raana arei, e moanna, e tokanikai iai. This was done by Jesus. Aio e karaoia Iesu. The fight was won by Jesus. Te buaka ae e a tia n tokanikai iai Iesu Kristo. Gethsemane. Ketetemane. Jesus loves me. Iesu e tangirai. So he gives this gift to me. Ao e anganai te bwaintangira aio. From Gethsemane. Inanon Ketetemane. He gave his life and his love for me. E anga maiuna ao ana tangira nakoiu. And for each one of you. Ao ngkami ni kabane. In the name of Jesus Christ, amen. N aran Iesu Kristo, amen. I love you. I bane n tangiringkami. It is such a blessing for Elder Yagi and I to be here. Nang karabwarabwa ngkai I kona ni mena i rarikimi n te tai aio. We feel as if we are amongst angels, dressed in white. Ti namakinna ae ti mena i buakoia taian anera aika bwaimainaina. And we are. Ti bon. Yeah. You are as ministering angels to all of us, dear children. Ngkami taan tibwaua n euangkerio Iesu Kristo. Yesterday at the temple groundbreaking, we were also ministered to with singing angels that were a little older than you. Ngkoananoa n tain te katabu n te tembora ao ti mena i buakoia naba taian anera aika kawai riki nakoimi, ake a anene ibukira. As they sang, we felt peace and love. Ngke a anene ao ti namakina te rau ao te tangira. As we sing Primary songs and hymns Ngkana ti anenei taian kuna n te Primary ao taian kuna n te aro that testify of Jesus Christ, ae kakoauaan Iesu Kristo, our loving Heavenly Father, ao Tamara are i karawa, the doctrine of Jesus Christ, reirein ana reirei Iesu Kristo, which includes faith in Jesus Christ, are ikotaki ma te onimaki iroun Iesu Kristo, repentance, te rairannano, baptism, te bwabetito, receiving the gift of the Holy Ghost, karekean te Tamnei ae Raoiroi, and enduring to the end. Ao te maiu ae akea tokina, te kekeiaki n uaa te toki. These truths sink deep into our hearts. Taian koaua aikai a na rin i nanora. As we are here with you, we can feel that you have been taught well. Ngkai ti mena i buakomi n te tai aio ao ti ataia bwa kam a tia n reireinaki raoi bwaai aikai. By loving parents, Mairouia ami karo ae a tatangira. By your loving brothers and sisters, Mairouia tarimi ao mwanemi. Your teachers, Ami tia reirei. And your leaders. Ao ami leaders. Thank you. Ami taan kairiri. Kam bati n rabwa. Yeah. I know that Heavenly Father is so proud of you. What is happening here in Kiribati is so special. It has been a miraculous weekend. I ataia ae I kakoaua bwa Tamara are i karawa e nang kukurei n te bwai ae riki n te bong aio. Te mwakuri ae nang tamaroa. When our children were small, they prepared to go to the temple also. Ngke a uarereke natira ao a katauraoia naba bwa a na kona n rin inanon te tembora. In a few years, you will have a temple open house here in Kiribati. Tabeua te ririki ao kam na kona n anaa riki, e na reke, kam na kona n rin nako inanon kaukakin te tembora. as we took our four children in our car to go to their first temple open house many years ago, Ngke ti kairiia natira aika man nakon te open house n te tembora, we sang the primary songs and the hymns that testified of Jesus Christ and his holy house, the temple. Ao ti a nene ae kunan te primary, taekan te tembora ao ana auti Tamara are i karawa. We drove 12 hours in our car to go to the Oquirrh Mountain Temple open house. Ao ti buti 12 te aoa nakon te Oquirrh Temple n te tai arei. And we sang, "I love to see the temple, I'm going there someday," over and over and over. And we sang, "I'm trying to be like Jesus." And on and on. "I will follow God's plan for me." Do you recognize these songs? You know them. I know you do. When we went into the temple, our son was 5 years old. His name is Joshua. Ngke ti rin n te tembora ao natira te mwaane nimaua, ana ririki arana Joshua. He was very quiet and stayed very close to me, holding my hand. E aki kakaberoro ao e tei i rarikiu ao e taua baiu. And when we came into one of the rooms, the ordinance room for the endowment, Ngke ti roko n teuana te ruu, te tabo n ordinance, he dug his heels into the ground and stopped me. Pulled, "Stop, Mommy." E a tikai ao e tuangai bwa N na tei. And he put his hand to his heart and he said, "Mommy," E taua buroona ao e tuangai, "Mommy," "I feel Jesus here." I namakina Iesu Kristo n te tai aio. "I never want to leave." I rawa ni kitana ikai. Heavenly Father was sending a message to this young 5-year-old boy, to his heart and his mind, that he was in the house of the Lord. Tamara are i karawa e angan te message nakon te nimaua n ririki aio n tuanga aei. Yeah. Tamana are i karawa e tangiria. This young 5-year-old boy is now 19 years old. Te nimaua n ririki aio ngkai ai 19 ana ririki. He continued to sing primary songs Ao e teimatoa n anenenea kunan te primary. and learn of Jesus in the Bible and the Book of Mormon. Ao n reiakina taekan Iesu Kristo n te Baibara ao n te Book of Mormon. Reading every day. N wareware ni katoa bong. And this young boy is now a missionary in Mexico. Ao ngkai teuaio ai te mitinare i Mexico. And he is sharing the restored gospel of Jesus Christ with the people there. N tibwaua ana euangkerio Iesu Kristo n te tabo aio. So as your stake president invited, you keep preparing. Make your homes an MTC, right? N aron ami stake president e a tia n invite-ingkami, kam na karaoa ami mwengami bwa te MTC. We had a 3-year-old daughter. Her name is Eliza. She was also in the temple. Iai natira te aine ae 3 ana ririki, e mena naba n te tembora n te tai arei. And as we climbed the stairs to go to the very top floor of the temple, Ngke ti tamwarake n te kainamwarake nakon te kabanea n rietata n ruu, she was in her daddy's hand, his daddy's arms. E uouotaki iroun tamana. Okay. And she started to sing this. Ao e a nene. I think I have it memorized. It's called Reverence is Love. Reverence is more than just quietly sitting. It's thinking of Father above. Do you know this song? A feeling I get when I think of his blessings. I'm reverent, for reverence is love. When I'm reverent, it shows in my words and my deeds. The pathway to follow is clear, the covenant path. And when I am reverent, I know in my heart, Heavenly Father and Jesus are near. Our 3-year-old daughter started to sing that. Ara tenua n ririki natira te aine arei e a nenea te kuna anne. As she was in her daddy's arms. Ngke e uouotaki iroun tamana. And the Spirit bore witness to her. Ao te Tamnei ae Raoiroi e mena irouna n te tai arei. That she was in the house of the Lord and that Heavenly Father and Jesus were near. N tuanga e mena n ana auti Tamara are i karawa ao Tamana ni karawa e tangiria. I am so thankful that you can prepare for the temple, and you are. I nang karabwarabwa ngkai kam kona ni katauraoi ngkami n rin n te tembora. I invite you that you go home with your families and you write in your journal or The back of the Book of Mormon has 30 pages that are blank. 30. You can write down your testimony of what you felt yesterday and today. I invite-ingkami bwa ngkana kam oki ao kam na koroboki n ami journal, n ami boki, ke i akun te Book of Mormon, ami namakin ae kam namakinna ngkoananoa. Will you do that? Kam kona ni karaoia? This will be a special witness. Oh. Okay. And closing, I'm so thankful that Crystal is going to read a message from our prophet, President Russell M. Nelson, as found in For the Strength of the Youth in Kiribati. Yeah. Okay. Rongorongo man te Moan Beretitenti. Tarira ao mwanera aika tangiraki. Ti tangiringkami ao iai onimakinakimi iroura. Kam bon mena ni koaua i buakoia tamnei ake a rineaki iroun Tamara are i karawa. A kanakoaki nako aon te aba n te tai aei ni karaoi bwaai aika kakawaki. A na bon iai taai ae ko na namakina te aki marurung ke te aki konabwai. E bon ririki anne. Rairaki nakon te tia kamaiu. Rairaki nakon te tia kamaiu riki n taai akanne. Bon ngaia korakoraia kairaki. Te kairi aei e na buokiko ni katea am ae matoa ibukin karaoan rinerine n tiku i aon te kawai ni berita. E na buokiko ni katauraoi ni karaoi berita aika tabu i nanon te tembora. Katauraoi ni beku n te mition. Ao ni kunea te kimwareirei n irira Iesu Kristo rinanon maium. Ara kantaninga ko na namakinna ae ko bon mwioko n ana ekaretia te tia kamaiu ae iai te mwaaka mairouna ni karaoi ana kantaninga ibukim. Ti ataia ae maiu te Atua. Bon ara tataro bwa ko na tiku ni matoa i aon kawain te berita ae tabu are e kairiko n oki nakon Tamam are i karawa. Ngkai kam karaoa aei, kam na riki bwa bwaai n inanonano ibukin te raoiroi. Tibwaua kukurein te euangkerio ao katauraoan te aonnaba ibukin kauaokin te tia kamaiu, te Moan Beretitenti. Heavenly Father lives. Jesus is the Christ. E maiu Tamara are i karawa, Iesu bon te Kristo. The prophet Joseph Smith Ara burabeti ae Iotema Timiti brought forth the Book of Mormon. E kaoka te Book of Mormon. This book Te boki aio is inspired of God. E inspired mairoun Tamara are i karawa. It will bring you greater understanding of Jesus Christ and his atonement. E na kona n anganiko te atatai riki i aon ana babaire ni kamaiu Tamara are i karawa. It will bring you peace. E na anganiko te rau. Read it often. Warekia ni katoa bong. We are led by a prophet, President Russell M. Nelson. He loves you and he is so proud of you. Ti kairaki iroun ara burabeti ae Russell M. Nelson, ao e tangiringkami. We love you. Ti tangiringkami. In the name of Jesus Christ, amen. Amen. Marty, or in Australian, g'day. It is good to be with you this morning and to be with Elder and Sister Yagi and my wife Leslie. Ti rang kakaitau ngkai ti kona ni mena irarikimi ngai ao Elder Yagi ma kaain abara. And to be at the groundbreaking, a sacred place. N te katabuan te aontano, bon te bwai ae rangi n tabu. I also had the opportunity to be at Betio. E reke naba au tai n roko n te tabo ae Betio. 81 years ago, in November 1943. November 1943, ao I roko i Betio n te tai anne. It was one of the costliest battles of World War II in the Pacific. Anne te tai are e bo iai te buaka ae moan te korakora i Betio. Many people lost their lives or were seriously injured. A rawata aomata aika a bua maiuia, ae te buaka ae rang korakora. And because of the freedoms you have, we can have a temple here today. Ao ibukin te bwai are e riki arei, ao ngkai ti a kona ni karekea te tembora n ara tabo. This last week in Come Follow Me, we read about the prophet Mormon. N te wiki ae nako, i nanon te Nako Mai Irirai, ao ti wareka rongorongon Mormon. And he lived in a time of war and contention and wickedness. Ao n te tai anne ngkai e a mena i nanon te tai are e bo te bobuaka iai, ao kanga te buaka ae rang korakora. And in a time of darkening despair, he tried to lead them. Ao te tai are kanga e rang rotongitong ao e a kaonaki n te tabo ae e aki rau te aba iai. But he said, "But behold, I was without hope, for I knew that the judgments of the Lord would come upon them." Ma e taku, ma iai au kantaninga iroun te Uea bwa e na bon roko i aou. And in his sadness, he said that he sorrowed that his people had not repented, that they might have been clasped in the arms of Jesus. Ma ibukin, e taku, ma ibukiia kanga nako buakaia au botannaomata n aki raira nanoia, ma a na bon mwaneaki iroun Iesu Kristo. Brothers and sisters, despair or lack of hope comes from Satan, not from God. Kanga te bwai ae kanga akea, e bwara nanom, kanga e bon roroko mairoun teuare te riaboro. He wants us to give up or give in or stop trying. E tangirira bwa ti na aki mwiokona te bwai teuana ke ni katoki bwaai ake ti iangoi. But our Heavenly Father has blessed us with faith and hope and charity. Ma Tamara are i karawa e a tia n anganira te onimaki ao te kantaninga ao te eseese. In the book of Moroni, Mormon writes to his son, Moroni. N te boki ae Moronai ao e anga ana koroboki Momon nakon natina. And he speaks of faith, hope, and charity. Ao e taetae iaon te onimaki ao te kantaninga. Regarding hope, he writes to us in the latter days. Ao i nanon, ni koroboki iaon te kantaninga, ao e koroboki naba nakoira. That we would have hope through the atonement of Christ and the power of his resurrection. Ao e tuangira bwa ti na riai n reke te kantaninga ibukin ana kamaiu Iesu Kristo. In the October General Conference just gone, N Okitoba n te maungatabu ni kabuta ae nako, Elder Neil L. Andersen, one of the 12 apostles, temanna te abotoro Neil Andersen, spoke about a house of hope. E taetae iaon te auti, kanga te auti n te kantaninga. And he said, Ao e taku, To fortify our hope in a time of increasing wickedness, the Lord has directed his prophet to dot the earth with his temples. Ni kamanoa ara onimaki n tai n rikiraken te buakaka, te Uea e kaira ara burabeti bwa e na kaona aonnaba n te tembora. As we enter the Lord's house, we feel the Spirit of God verifying our hope. Ngkai ti rin n ana auti te Uea, ti namakina Tamnein te Atua ni kaota koauan ara kantaninga. The temple testifies of the empty tomb and that life beyond the veil continues for all. Te tembora e kakoaua n te ruanimate ae akea kaaina, ao te maiu riaon te rabuna e reitinako ibukira ni kabane. For those who do not have an eternal companion, the ordinances powerfully confirm that every righteous person will receive every promised blessing. Ibukiia naake akea tuaia nakon te maiu ae akea tokina, te otenanti e kamatoa bwa te mwaaka bwa aomata ni kabane aika raoiroi a na karekea te kakabwaia are e taekinaki n te berita. There is sublime hope as a young couple kneels across the altar to be sealed, not just for time, but for eternity. Iai tamaroan te kantaninga ngkai taanga n ataei a katorobubua i matan te baonikarea ni kabaeaki, tiaki tii ibukin te tai aei, ma ibukin te maiu ae akea tokina. There is an immensity of hope for us in the promises made to our posterity, whatever their current circumstances. Iai te kantaninga ae korakora ibukira inanon te berita are a karaoaki nakoia ara bakatibu n aroia are a mena i nanona. And brothers and sisters, for all of us who have trials, and that's every one of us, Ao anne naba kanga boni ngaira ni kabane, ti bane n rinanon te kataaki. An apostle of the Lord Jesus Christ gave this promise. Ao aio ana berita te abotoro. There is no pain, no sickness, no injustice, no suffering, nothing that can darken our hope as we believe and hold tightly to our covenants with God in the house of the Lord. It is a house of light, a house of hope. Bon akea te maraki, te aoraki, te motikibuaka, te korakai, akea ae kona ni karoa ara kantaninga ngkai ti kakoaua ao n taua ni kamatoa ara berita aika tabu ma te Atua inanon ana auti te Uea. Bon autin te oota, autin te kantaninga. I testify that all that is unfair about life can be made right through the atonement of Jesus Christ. I kaotia koauana bwa bwaai ni kabane ake ti rinanona aika kanga a rotira, a na bane ni karaoaki ke a na bane n raoiroi n tokin te tai ibukin Iesu Kristo. I know that he lives today. I ataia bwa e maiu n te bong aei. I know that he is our Saviour and Redeemer. I ataia bwa bon ara tia Kamaiu ao te tia Kaboira. I know that he restored the church through the prophet Joseph Smith. I ataia bwa e kaoka te ekaretia rinanon te burabeti Iotebwa Timiti. That the Book of Mormon is true. Bwa e koaua ana Boki Moomon. That we have a prophet on the earth today in Russell M. Nelson. Bwa iai ara burabeti n te aonnaba ngkai, Russell M. Nelson. And that our Heavenly Father loves all of us perfectly. Ao Tamara are i karawa e rangi ni koro raoi ana tangira ibukira ni kabane. In the name of Jesus Christ, amen. N aran Iesu Kristo, amen. I want to share with you the experience I had of being assigned the temple groundbreaking by President Nelson. I tangiria n taekina kanga te taneiai ae I namakinna ngke I a tia ni mwiikoaki iroun President Nelson bwa N na mataniwiia te katabuan te tano ke te katabu. A temple groundbreaking is a very sacred event. Karaoan te katabu ibukin te tano, te bwai ae moan, e rangi n tabu. In my lifetime, I have only attended one other groundbreaking. I nanoni maiu ao I a tia n ti ira naba teuana, ti teuana te katabuan aontano. For Sister Yagi, yesterday was her first, yes, Sister Yagi? First groundbreaking. Iroun Sister Yagi, aio ae bon tibwa te moan n nora aron katabuan te tano. For the Raesides, this is number two. The first one happened in Adelaide 25 years ago. Ao ibukiia te Raeside, aio aia te kauatai bwa teuana a noria ngke e karaoaki kanga katabuan aontano i Adelaide, i Australia. For many of you in this room, yesterday was the one and only time you will experience a groundbreaking. Ao ngkami ngaira aika ti mena ikai, kanga te katabuan te tano ngkoananoa, kanga ai bon tibwa te moan tai i nanoni maiura. I wish to describe for you the process of preparing for the groundbreaking. Kanga au iango bwa I kan taekina nakoimi kanga tera ae e rinanon karaoan are e na karaoaki ibukin katabuan aontano. The president of the Church of Jesus Christ holds all of the keys to the work on this side of the veil and on the other side. Ara burabeti, iai irouna te kiing, ao bon ti ngaia iai irouna te kiing ni karaoi mwakuri i aon te aonnaba ao n iteran te rabuna are teuana. That means he holds the keys to missionary work here in Kiribati through the Kendalls. Are nanona bwa ngaia naba ae taua kiingin te mwakuri ni mitinare i aon Kiribati rinanoia President Kendall. Who set you apart? Elder Cook. Elder Quentin Cook, an apostle, set apart President Kendall. Ao bon Elder Cook are ngaia temanna te abotoro ae e katabua ao ni kaokoroa. Only apostolic keys can convey this kind of work. Bon ti te naan kiing are irouia abotoro ae kona n anga te katabu aio. I was set apart by President Dallin H. Oaks as a 70. I katabuaki bwa te kai-10 iroun President Dallin H. Oaks. And received the sealing keys to bind on earth and in heaven. Ao ni karekea te kiing bwa I kona ni kabaea te bwai i aon te aonnaba nako karawa. In less than 3 years, a temple president will be set apart in Kiribati. E aki maan tao i aon tenua te ririki, ao te beretitenti e na katabuaki n te Kiribati. Set apart, he will be by an apostle through apostolic keys. Ao anne e na karaoaki man te kiing irouia abotoro. So the president of the church holds all of the keys of the kingdom of God on the earth. Ai are te beretitenti ke te burabeti ngaia ae taui kiing ni kabane i aon te aonnaba aio ibukin waakinan. When you think about a key, what does a key do? Ao ngkana ko uringa te kiing, kanga tera ae kona ni karaoia te kiing? A key can start a car. E kona ni kamaiua te kaa. It can open a door. E kauka te mataroa. It can also secure things. E kona naba n e kamanoi bwaai. So the prophet's spiritual keys help open doors. Ai are te king iroun te burabeti n te maiu n Tamnei e kauki mataroa. The prophet's keys can start things. Te burabeti, ana king te burabeti, e kona ni kariki bwaai. And his keys can keep things safe. Ao e kona naba ni kamanoi taian bwaai. When we follow the prophet, we are blessed. Ao ngkana ti irira te burabeti, ti na kakabwaiaaki. The prophet is listening to heaven and trying to do his best to teach us. E aki toki ni kakauongo te burabeti mairoun Tamara are i karawa mai karawa, ao e karaoa ana kabanea ni kona. He feels the Holy Spirit whisper into his mind and heart. E ongoongo ana wirikiriki te Tamnei ae Raoiroi i nanona. And then he teaches us. Ao imwina e reirei n ira. 6 weeks ago, I received a letter from President Nelson. Onoua te wiki n nako, ao I karekea te reta mairoun President Nelson. The letter said in part, "We would be delighted if you would accept the assignment to dedicate the ground for the building of the temple in Kiribati." Ao mwakoron te reta anne e tuanga teuaio, ti rangi ni kakaitau, ao n anganiko te kona, ngkana ko kona ni karaoa te katabu ibukin te tembora i Kiribati. When I saw this letter from the prophet, I wept. Ngke I nora te reta aio mairoun te burabeti, ao a tii nako ranimatau. Because I love coming to Kiribati and I love you. Ibukina bwa I tangiria n nako Kiribati ao I rangi n tangiringkami. When Amy and I first came to Kiribati, we felt immediate love for you. Ngke ngai ma Amy ti moan roko i Kiribati, ao a rotaki nanora bwa ti rangi n tangiringkami. Our brothers and sisters. Ngkami tarira ao mwanera. So to receive the assignment to break the ground for the temple was heavenly joy for me. Ngaia are ngke I karekea te onimakinaki aio bwa N na karaoa te katabu ibukin katabuan aontano, ao I rangi ni kukurei iai. As a part of my assignment from President Nelson, it was to prepare the dedicatory prayer. Teuana mwakoron kanga te reta are mwiokoau are I karekea, bwa N na katauraoa te tataro ibukin te katabu. How does one prepare a prayer of such significance? E na kanga te aomata ni katauraoa kanga te tataro ni katabu ae moan te kakawaki? Lots of praying. Te tataro ae moan te korakora. Lots of fasting. Te aki mamatam ae karaoaki ae moan te korakora. And lots of research. Ao te kamatebwai ae korakora. Because I had already felt so much love for you and the Lord had taught me about you, Ibukina bwa e rang korakora tangirami irou, ao te bwai ae e a tia ni kauki au iango te Atua. I, over the last year, had been asking lots of questions. Ao e rawata au titiraki ae I aki toki n anganga kanga titiraki iai. I had eaten lots of coconuts, for example. Ao kanga e rawata au tai ae kanga I nora te ben ao I kanna naba. Breadfruit. Te mai. Taro. Taro. Te bwabwai. And fish. Te ika. So I knew that this was the essence and sustaining of life on Kiribati. Ao I ataia bwa bwaai aikai boni ngaia kanga aron te maiu i aon Kiribati. And in my mind, I thought about all the trees that have been planted for many years. Ao n au iango ao I uringa bwa bwaai aikai ke aroka aikai a tia n unikaki i aon Kiribati n ririki aika mwaiti. So that we could eat every day of our life. Bwa ti aonga ni karekea te amwarake n maiura ni katoa bong. And the Spirit said to me that when we dig the earth for a temple, Ao e tuangai te Tamnei bwa ngkana arona bwa ti tiaborana te tano n tain te katabu, I could see in my mind a giant seed going in the earth. Ao I noria n au iango bwa iai te kora ae e riki man te tai anne. Think of the biggest coconut or breadfruit you've ever seen in your life. Iangoia bwa ngkoa ko nora te ben ae moan te bubura aei n maium. Where the temple is going, that will spring forth beautiful blessings for a long, long time. N te tabo are e karaoaki iai te katabu, ao e na bwebwerake te aroka ae moan te bubura n te tai ae maan. It won't sustain us in our bodies, but it will sustain our souls. E na aki anganira tao te nuai n rabwatara, ma e na anganira te korakora ao te nuai n tamneira. I learned by talking with my friends in Kiribati that you, all of the islands, sat at the center place of the earth. I reiakinna mairoun raoraou bwa Kiribati kanga e mena i aon te maningining aika aua. Where the international date line and the equator meet. Ma te rain are rainin te ekuetoa, are uoua are e bangaki ao e rikaaki a kaitibo. And I thought about the scriptures that say that the gospel will go to all the four quarters of the earth. Ao I uringa te kibu n te Baibara are e taekinaki bwa te euangkerio e na nako nakon taabo maninganingan aonnaba aika aua. And when this mission, the Kiribati mission, was formed under President Larkin's leadership, Ao ngke e karaoaki, e moanaki te mission aio i aan ana kairiri President Larkin. I thought in my mind, "Oh, the Lord loves his people in all parts of the earth." Ao e roko n au iango bwa te Uea e tangiriia aomata ni kabane ake a mena ni maninginingin te aonnaba ake aua. Including Kiribati. N ikotaki ma Kiribati. Including those who are on Christmas Island. N ikotaki ma naake a mena i Christmas Island. All of you who are in Abaiang. Naake a mena i Abaiang. And right here in Tarawa. Ao ngaira ake ti mena i Tarawa. And the other islands as well. Ao abamwakoro ake tabeua naba. He knows you and he loves you. E ataingkami, ao e kinaingkami, tangiringkami. I felt that very strongly. I namakina anne, e rangi matoatoa namakinan anne irou. Islands of the sea were born of water and fire. Abamwakoro ni marawa a bungiaki man te ran, ao Jesus often taught that water was a purifier and a cleanser for us. E aki toki n taetae Iesu i aon te ran, bwa te ran bon te bwai ni kaitiaki. That's why when you're 8 years old, you go and get baptized by water. Ai are ngkana e koro 8 am ririki, ao ko bwabetitoaki bwa ko na kaitiakaki n te ran. You stand in the water and you go and go under the water and come out of the water. Ko tei inanon te ran, ao ko kateboaki, ao ni manga otirake mai aon te ran. It's the same way that Jesus was also baptized, going under the water and coming out of the water. Bon aekakin naba are e karaoia Iesu, e kateboaki inanon te ran, ao e a manga otirake man te ran. It is a symbol of Jesus when he died and came back to life again, was resurrected. Kanga bon te kanikina naba, kanga ai aekakin naba Iesu ngke e mate, ao e a manga uti man te mate. When we're baptized, we commit that we will put our old life behind and come again a new life. Ngke ti bwabetitoaki, ao ti anga ma nanora bwa ti na katuki maiura are ngkoa, ao ti na manga maiu n te maiu ae boou. I'm sometimes asked by members of the church, "I would like to be baptized again." I aki toki n tuangaki irouia membwa n te ekaretia, I tangiria ni manga bwabetitoaki riki. And I say, "Oh, I'm so glad you have that desire in your heart." Ao I aki toki ni kaekaia, I rangi ni kukurei ngkai iai kanga te nano anne i nanom. I will usually say, "Oh, you can next Sunday." Ao I aki toki naba ni kakangai nakoia, ao e kona ni karaoaki nakon te Tabati ae na roko. And they say, "What? I can be baptized again?" Ao a mimi ao a taku, I kona ni manga bwabetitoaki? I say, "When you come and partake of the sacrament, it is like being baptized again." Ao I tuangiia, ngkana ko roko ao ko anaa te toa, kanga ai bon aekakin ae ko a manga bwabetitoaki. When we partake of a piece of bread, we remember our baptism promises. Ngkana ti anaa te toa ke te kariki, ao ti kauringaki ara berita ake ti karaoi n te bwabetito. When we drink of the water, we think of Jesus' sacrifice for us. Ngkana ti anaa te ran, ao ti uringa maten Iesu are e karaoia ibukira. And the scriptures invite us all to repent every day. Ao booki aika tabu a aki toki tuangira bwa ti na rairi nanora ni katoa bang. That word is kind of big for children, to repent. What does it mean? Aio kanga e na rangi ni bubura aei ke n nanonanona irouia ataei bwa tera raoi ae nanonaki iai. Repentance should be joyful, teaches President Nelson. E taku Nelson, President Nelson, te raira n nano bon te bwai ae kakukurei. Repentance is when we talk with Heavenly Father in the name of His Son. Te raira n nano, kanga bon te maroro ma Tamara are i karawa n aran Natina Iesu Kristo. And we say, "Heavenly Father, I made a mistake today." Ao ko na bae ni kangai, Tamau are i karawa, I karaoa te kairua n te tai aio. I am sorry. I kabwara au bure. Wilt thou forgive me? Ko kona ni kabwara au bure? And in my mind, I see Heavenly Father and Jesus smiling at us. Ao n au iango kanga I noriia Tamara are i karawa ma Iesu Kristo, saying, "I love you, my son. I love you, my daughter." Ao a kanga kangai, I tangiriko natiu te mwaane, I tangiriko natiu te aine. Thank you for coming to me. Kam aitau ngkai kam roko nakou. And because Jesus paid the price for our sins already on the cross, Ao ibukina bwa e a tia ni katoka iaona Iesu Kristo iaon te kaibangaki ara bure ni kabane. He knows how we're feeling. E ataia bwa e kanga aron ara namakin. And Jesus and Heavenly Father quickly forgive. Ao Iesu Kristo ma Tamara are i karawa a na waekoa ni kabwarai am bure. Some sins require that we go and talk with a bishop. Tabeua kairua ke tabeua bure e kantaningaki bwa ko na kawara am bishop. Only the biggest sins. Te ran bure ake a ka. And the bishop will love us and help us on our path. Ao am bishop e na kairiko iaon kawain te berita ni kairiko. Right, bishops? E koaua n bishop? Right, branch presidents? Taian branch president. Thank you for your ministries. Kam bati n rabwa ibukin ami ibuobuoki. I witness that Heavenly Father loves each of his children and has a plan for us. I kakoaua bwa Tamara are i karawa iai ana babaire ao e rangi n tangirira. I also am grateful that every one of your plans is different. Ao I ataia, I kakoaua bwa ngaira ni kabane ara babaire bane ni kaokoro. Because we are individual sons and daughters of God, Ibukina bwa ngaira natin te Atua ae ti bane ni kakaokoro i matana. Our plan is very unique and special. Arokara ake tao ti unikii a bane ni kaokoro ao ni mwaane bon bukina. It is up to us to discover that plan. Ao bon iroura ae ti kona n rineia ke ni kunea. God has given us a great gift to choose for ourselves. E a tia n anganira te bwai ae te rinerine Tamara are i karawa bwa ti na karaoia bon ibukira. Our mother Eve was the first to make a very important choice. Tinara, moan tinara are Eva, e a tia ni karaoa te rinerine ae moan te tamaroa. She chose to bring us all into the world. E a tia n rineia bwa e tangiria bwa e na karakoira nako aon te aonnaba aio. She chose alongside Adam that we would have difficulty and hardships in our lives. E ataia i rarikin Atam bwa ngaira ti na bane ni karekea, ti na rinanon te karawawataki inanon maiura. But because she chose wisely, we are all here today on earth. Ma ibukina ngke e a tia ni karaoa ana rinerine ae moan te wanawana ngke e karaoia, ao ti a bane n roko n te aonnaba aio. We each received these bodies. Ti bane ni karekei rabwatara aikai. We are each born into a family. Ao ti bane ni bungiaki tabemanira inanon te utu. We are each given the choice to choose whether we follow God or we do not. Ao ti anganaki te rinerine bwa ti na boni kona n rineia bwa ti na ira te Uea ke ti na aki. Our Heavenly Father respects our choices. Ao Tamara are i karawa e karinei rinerine ake ti karaoi. He loves us with a perfect love despite some of our choices. E rangi n tangirira n te tangira ae moan te korakora, e ngae ngke e kaokoro ke e buakaka ara rinerine. President Nelson taught us in this last conference that there is a special kind of covenant love he gives. E taekinna President Nelson n te maungatabu ae nako bwa iai te tangira ae moan te kaokoro iroun Tamara are i karawa. He has used this Hebrew word called hesed. E kabongana te taetae n Ebera ae kanga hesed. Hesed is covenant love and mercy. Hesed kanga nanona te berita n te tangira ao te akoi. Because our Heavenly Father loves all of his children perfectly, Ibukina bwa e rangi n tangirira Tamara are i karawa n te tangira ae kororaoi, we feel his love when we draw closer to him. Ti namakina ana tangira ngkana ti kaania riki nakoina. When we are in our homes, we draw closer to him through prayer and reading scripture. Ngkana ti mena ni mwengara, ti wareki boki aika tabu, ke karaoi botaki ma ara utu, ti namakina te tangira. When we choose to be baptized, receive the Holy Ghost, we draw closer to him. Ngkana ti rineia bwa ti na bwabetitoaki ni karekea te Tamnei ae Raoiroi, ti kaaniaki riki nakoina. When each of us in 3 years goes to the temple down the street, we make more promises to him. Ngkana ngaira aikai ni kabane inanon tenua te ririki ma ngkai ti nakon te tembora, ti kaaniaki riki nakoina. Instead of being far away from Him, we draw closer to Him. Irarikin are ti na kamaenakoaki, ao ti na kaaniaki riki nakoina. God offers hesed, or special love, for those who draw closer to Him. E anga te tangira Tamara are i karawa. We are able to feel His love more abundantly. Ti na nabakina ana tangira ae moan te korakora nakoira. It's our choice. Anne bon ara rinerine. We can choose to be farther away, or we can choose to be closer. Ti kona n rineia bwa ti na kararoaki mairouna ke ti na kaaniaki nakoina. He smiles upon us all E aki toki ni wingare ngkana e tataraira. as His children. Bwa boni ngaira natina. I witness of the smiles of Jesus and our Heavenly Father. Kanga I iangoia, I kakoaua bwa Tamara are i karawa Iesu Kristo a aki toki ni moangare. We inherited these smiles from them. Ti karekei aekakin moangare aikai boni mairoun Tamara are i karawa. The scriptures are filled with the word rejoice. Koroboki aika tabu a aki toki ni kaonaki inanon te taeka ae kimwareirei. One of my favorite songs growing up was, "Rejoice, the Lord is King." Teuana te anene ae I rangi n tatangiria ngke I kairake, kanga te anene are kimwareirei bwa te Uea, Iesu bon te Uea. It was one of my father's favorite songs. Anne naba bon ana mamaten nanon tamau. It goes like this. E kangai taekana. Rejoice, the Lord is King, our Lord and King adore. I love that song, and I think of it all the time in my mind. I rangi n tatangira te kuna anne, ao I aki toki n iangoia n au iango. I rejoice in our Lord, the King of all. I kimwareirei iroun ara Uea Iesu Kristo are te Uea. I rejoice in the choices you make, my brothers and sisters, that are good. I rangi ni kimwareirei n ami rinerine, tariu ao mwaneu, are kam a tia n rineia. I even rejoice when you make bad choices, as long as you come back to Jesus. E kukurei naba nanou ngkana arona bwa kam a tia ni karaoi rinerine aika kairua, ma ko a manga oki nakon Iesu. I know he will forgive us. I ataia bwa e kona ni kabwarai ara bure. Jesus himself said, "I will forgive 70 times 7." E taku Iesu Kristo, N na kabwarai ami bure itiua, itiua te tai okiokina. Which means he will stand at the door and knock and knock and knock. Are nanona bwa e na tei n te mataroa ao ni karebwerebwe, ni karebwerebwe, ni karokoa karebwerebwe. He wants us all to be a part of his family. E tangirira bwa ti na riki bwa mwakoron ana utu. I witness of the beautiful proceedings of the groundbreaking and the eventual temple dedication. I kakoaua bwa te mwakuri are karaoaki, e rangi n tabu, n te katabu are karaoaki. Now is the time to prepare our families to go to the temple and be sealed when it is built. Aio, ai bon te tai ni katauraoi ngaira utu, bwa ti na tauraoi ao nakon te tembora ngkana e a tei. Now is the time to prepare to receive our endowment of priesthood power. Aio ai bon te tai ni karekea ara endowment ibukin te mwaaka n te nakoa n ibonga. You will all have the privilege of watching the foundation be laid at the temple site. E na riki ami tai n nora aron kabwaroan aan te tembora ngkana e karaoaki. You will have the privilege of seeing the walls start to come up. E na reke naba ami tai n nora oon te tembora ngkana e a moanna n And the steeple being placed on top of the temple. Ao taubukin te tembora ngkana e a kateaki. With each step of construction, I invite you to prepare more and more. N aron karaoan te mwaneka are e karaoaki ibukin te tembora, I kaoingkami bwa kam na biti nanomi ke ni katauraoingkami. And in 3 years' time, it will be a joyous and blessed event beyond any other on Kiribati. Ao i nanon tenua te ririki, ao kam na namakina te kakabwaiaaki ae kam aki kona n namakinna mai mwaina Kiribati. Holiness to the Lord, the house of the Lord. E tabu bwa ana bwai Iehova, bon ana auti te Uea. It is his house. Anne bon ana auti Tamara are i karawa. It is a place for us to find rest on life's very difficult journey. Te tabo are ko kona iai ni karekea te mano ke ni kamanoaki man te kanganga n te aonnaba aei. In the name of Jesus Christ, amen. N aran Iesu Kristo, amen. Tamara te Atua, kam aki tibubaraaki matam n tauan aio, ti rimoa n anga nanora ni kakaitau nakoim ni karabwarabwa ngkai ko a tia n raonira inanon ara moan maungatabu aio, ni karokoira inanon tokina n te tai aio. Ko rabwa riki n am kakawakin nakoia am toro, ara Area Presidency are e a tia n raonira ma am buuna, raonaki ma ana utu, are a tia ni kona naba ni karaoa kanikinaean te katabwena ibukin abanueam are e na manga tei iaon abara aio. Ko rabwa riki nanora ni kabane ngkai e teimatoa te maiu ma te ikeike, te marurung, te koaua ibukim ngkai ti ataia bwa ko maiu ma Natim ae Iesu Kristo, ao ara koaua ibukin am Ekaretia aio. Ti kaitauko n am tangira n taai nako Tamara, ao ti manga bobaraaki matam n te tai aio, ti a bubutiko. Kakabwaiaia ni kabane ara taani kairiri are ko a tia n anganiia te mwiokoaki n raonaki ma ara burabeti are ngkai, ae n teimatoa ni karekean te kaotioti are e na kona n manga teimatoa ni kairira inanon marurungira are ko a tia n anganna inanon te bong teuana ma te bong teuana. Ti bubutiko naba Tamara, kakorakoraia ni kabane kaain ara stake aio, bwa e aonga n teimatoa ni korakora ao ni marurung, ao ni kona ni manga anganaki te spirit n rinanon am kantaninga Tamara. Ti a butiko riki kakabwaiaia tarira mwaanera ake a kirikiri rokoia n te tai aio, bwa a na manga korakora nanoia naba ni manga kona n raonira, ao ni buoka naba aron katean tion n ara stake aio. Ti aki kororaoi n taai nako bwa taan bure ngaira, ti teimatoa nakoim, ti ataia bwa bon ti Atuara ngke ko mwaaka. Ti bubutiko am tangira kabwarakin ara bure Tamara. Aikai ara tataro Tamara, ti nakoim ma te naorinano, tiaki n ara raoiroi. Ti kaaniko n aran Natim are Iesu Kristo, are ko a tia n anga bwa am tangira ibukira, bwa e na mate ibukin ara bure. Amen. Aia, tarira ake are a na ordain, kam a nako ni mena n reken te high council room. Ara high council man, kam a ibuobuoki ibukin aio. Ti. Nako ia, nako ia. Ao kam ongo riki.